Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size nasıl kendi sayfamıza müzik ekleyebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle hemen ses bulutu dosyamızı ekleyelim. Buradan bizde SoundCloud'dan bir müzik URL'si istiyor. Biz de buradan bir müzik URL'si alalım. Buradan nasıl alıyoruz müzik URL'sini? Hemen buraya tıklayalım. Copy link diyelim buradan. Ve buraya yapıştırıyoruz. Yükle diyoruz. Ve yükleme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Hemen sayfamızı girip kontrol edelim. Evet. Gördüğünüz gibi yükleme işlemimiz tamamlandı. Yükleme işlemimiz tamamlandı. Çok ses geliyor diye ben kapattım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.